Si estás aprendiendo inglés y quieres aprender acerca de los 3 sonidos de la vocal U, quédate hasta el final. Hola, ¿qué tal? Estoy de nuevo aquí con todos ustedes. Mi nombre es Reina Delgado. Yo soy su maestra de inglés como segunda lengua y es él. El día de hoy concluye la clase número 3. Esta es la parte número 5 de la clase número 3 dedicada a la vocal U. Si están interesados en saber un poquito más de quién soy, aquí en la caja de información les voy a dejar un video acerca de quién soy y mis razones para dar clases de inglés por medio de video. Bueno, vamos a iniciar. Les había comentado que la vocal U tiene 3 sonidos. Tiene un sonido corto y 2 sonidos largos. Uno corto, 2 sonidos largos. ¿Okay? Es una vocal muy especial. Vamos a iniciar con el sonido corto. El sonido corto se pronuncia A. Umbrella. A. Umbrella. Umbrella significa paraguas o sombrilla. Ahora el sonido corto en palabras CVC. Recuerden que CVC significa consonante, vocal, consonante. Consonante, vocal, consonante. El ejemplo aquí, se escucha la C, la U y la T. K, A, cut, A, cut. ¿Ok? Cut significa cortar. Cut. Este es el sonido corto. Ahora seguimos con el sonido largo. Y a continuación, uno de los sonidos largos es pronunciado you. You. ¿Ok? El corto es A. Este largo es U. Uniform. El ejemplo es uniform. Uniform. Uniform significa uniforme. Ahora con letras U y E. Mismo sonido U, pero la E está incluida en esa palabra con el sonido largo U. ¿Ok? Y la E va a ser ¿qué? Va a ser muda. Esto ya lo hemos estado aprendiendo en los otros 4 videos que les he grabado. Cube. Cube. ¿Ok? Y la E es muda. Cube es cubo, un cubo. Bueno, seguimos. Ahora con la U y la E. U, deletreado U-E. Value. U. Value. ¿Se escuchan el sonido largo? U. Value. Pero es deletreado U-E. Value es valor. Como si decimos, el valor de mi casa es esto. Value. The value of my house es... Okay. Ahora deletreado EW, como en el ejemplo new. You. E-W. You. New. New significa nuevo. ¿Okay? Es un buen momento para tomar nota. ¿Ok? Pueden ver el video completo y después verlo otra vez y ir poniéndole pausa al video, pausas, y ir apuntando en su libreta para que así puedan aprender más fácil, porque solamente viendo el video va a ser muy difícil poder memorizarse o poder aprender. Entonces vayan escribiendo
todo lo que yo escribo en el pizarrón y lo que yo voy diciendo, ¿ok? Bueno, seguimos con el último sonido U, deletreado UE, O-U, O-U, y es el ejemplo you. You significa tú, ¿ok? Bueno, ahora vamos a seguir con el segundo sonido largo. Recuerden, la U tiene dos sonidos largos y un sonido corto. Segundo sonido largo, tenemos la manera deletreada con la U y la I, como en el ejemplo juice. Juice. El sonido largo es U, juice, juice, ¿ok? Los tres sonidos, el corto, A, largo, U, largo, U, juice, ¿ok? Juice letrado con la U y con la I. El último ejemplo, el sonido U largo de la vocal U, ¿ok? Deletreado con dos O's y el ejemplo es moon, moon, moon. Recuerden, la vocal U tiene tres sonidos, uno corto, A, umbrella, y dos largos, ¿ok? U y U, ¿ok? Bueno, creo que ha sido todo por hoy acerca de la vocal U. Recuerden, este video concluye la clase número 3. Ya hablamos en la primera clase del abecedario. La segunda clase hablamos de las consonantes. Tercera clase es esta clase que concluye ahora, de hablar de las vocales, ¿ok? Les recuerdo que es muy importante tomar nota, así que vean el video y vayan escribiendo y vayan practicando. Tómense 20 a media hora al día a estudiar y verán que van a aprender muy, muy fácilmente. Recuerden que el que persevera alcanza, así que no dejen de soñar con aprender este idioma. Si les gusta el contenido de mis videos, regálenme un me gusta. Búsquenme en Facebook también. Se llama la página Reina Contigo. Tienen la misma foto que tengo aquí en YouTube. Y aquí en YouTube, si les gusta también mi contenido, pueden suscribirse. Hay una palabra aquí abajito que dice subscribe o suscribirse. Háganle clic y también a la campanita que está al lado para que no se pierdan los videos y así tengan la notificación en cuanto el video esté listo. Si no saben cómo suscribirse y les gustaría que yo les enseñe, mándenme un mensaje o coméntenme y yo me comunico con ustedes y también les puedo ayudar en eso. Bueno, entonces nos vemos en el próximo video. Espero estén aprendiendo muchísimo con mis clases. Hasta luego.